Horas ma hubanta, Bapa Inang hita haganupan, ijon hanami pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Gria Martubung, na songon mewakili haganupan pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS sa-Resort Medan Utara, roh manisi nasiam bagas panorang on, age be sonon dope parjumpahanta ibagas ibadahta i rumah tanggata bei, halani situasi dalam upaya memutus mata rantai pemaparan COVID-19 on, ihamaraskon uhurta ma on, age pe ibagas keluargata be hita maribadah ibagas sadari on. Jadi harap uhurnami, age pe sonon pe na boi baen hita parjumpahanta, lang pala mampangkuruhi haporsayaonta pakon malas ni uhurta ibagas ibadahta sadari on, ase marmalas ni uhur hita, marsangap marmulia ma tongtong Tuhan, anjaha ibagas pangarapan pakon tonggonta, andohar situasi on pola salosei, ase boi hita kembali normal beribadah songon na somal rup marhasadaon i garejanta bei, ase on ma pangindoanta hubani Tuhan, anjaha tongtong ma hita iramoti, ihasomani, anjaha ipasu-pasu Tuhan ma hita bani haganupan aktivitasta bei. Jadi on ma na songon panisian nami bani nasiam haganupan, ase selamat ari Minggu ma, selamat beribadah ma banta i keluargata bei. Tuhan ma na mamasu-masu. Sonai ma, terima kasih. Horas, shalom. Ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Pindahi hanima ma Jahowa, sanggah boi ope Ia jumpah. Dilo hanima ma Ia, sanggah donok ope Ia. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur na tarsulur, Tonduy-Mu na pansing in ma mambobai hanami hubani Anak-Mu, ase Ia simada hanami. Bere Ham ma hubennami haporsayaon na sintong, janah ulang paturut Ham hanami marpangarapan bani na i dunia on. Pitah Ham do hatengeran ni uhur pakon haporusannami. Patuduhkon Ham ma tongtong hubennami dalan hu haluahon, ase das hanami hubani panandaion, bani idop ni uhur-Mu na banggal in, halani Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhan marhitei doding Haleluya nomor 304 ayat 1 pakon ayat 2. hita jongjong. Paunduk hita ma uhurta laho mangindo hasasapan ni dosa hubani Tuhan Naibatanta. Tuhan Naibata Bapanami, itandai Ham do hanami anjaha ibotoh Ham do pasal hanami Tuhan. Halani Tuhan simada kuasa do Ham, na manrajai goluh pakon pargoluhannami. Tuhan, ibotoh hanami do Ham do simada kuasa bani pargoluhannami. Tapi gati do hanami lupa pasal ai, gabe iajamhon hanami kuasa ni dunia on, laho mandompakkon pargoluhan on. Bani situasi na masa sonari, buei do pangkorhon ni pandemi Covid-19 on na mambahen hanami maruntol, baik dari segi kesehatan, pekerjaan, perekonomian, age bani sistem belajar online bani dakdanaknami. Bahkan hasadaon beribadah i gereja pe lang boi idalankon hanami, pakon bage-bage paruntolon na legan. Bani situasi na sonin gati do ipasingat hanami ase totap marpangajaman, anjaha marpangarapan pitah hu Bamu. Tapi gati tongon lepak hanami Bapa, marhitei na ipahengkeng hanami uhurnami, lalap dope hagogohonnami na ibahen hanami mandompakkon in. Halani ai Bapa, holong ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu hu bennami, salpuhon Ham ma hahurangan ampa dosanami in. Tangar hita ma hata ni Naibata baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaranni, na pahothon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, palanggaron pakon dosa. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding use hita Haleluya nomor 214, ayat 1 pakon ayat 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Petrus bindu 2 ayat 13 das hubani ayat 17. Ondok ma nasiam dompak sagala paraturan na tinotapkon ni jolma halani Tuhan, age dompak raja, parkuasa, sigijangan, age dompak sipanrajai, ai ma sinuruh ni, laho maminsang sibahen na jahat, tapi laho mamuji sihorjahon na madear. Ai on do rosuh ni uhur ni Naibata, sihol ma marhitei horja na madear parsiaphon nasiam hata haotoon ni halak na hurang uhur, songon halak na bebas, tapi ulang na pangkei habebasan ai, laho manrungkub na masambor, songon juak-juak ni Naibata ma tene. Hormat ma nasiam bani haganup, marholong ni uhur bani hasoman, mabiar bani Naibata, anjaha pasangap ma raja. Sibarjai, amen. Haleluya nomor 248, ayat 1 pakon ayat 6. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhon ni si Maria sanggah na pe aleaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, na isombah hanami marhiteihon ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Puji-pujian pakon tarima kasih Tuhan, isombahkon hanami hu lobei-Mu bani panorang sadari on, halani mangahap do hanami bani haganupan holong-Mu ronsi idop ni uhur-Mu. Na boi ope Tuhan idaihon hanami bani pardalanan ni goluhnami, gabe boi hanami Tuhan marhasadaon, markebaktian bani panorang sadari on gari pe i rumahnami masing-masing. Bapa na i surga, porsaya hanami age pe i rumahnami masing-masing hanami beribadah, lang boi ope songon na somal martatap muka, pajumpah bohi pakon ni hasomannami na legan, hadir do Ham Tuhan, mangkasomani, mampargogohi ronsi na mamasu-masu hanami, sehingga kebaktiannami on mangkorhon malas ni uhur i tongah-tongah ni goluhnami gabe hasangapon bani goran-Mu na mapansing in. Bapa na i surga, martonggo hanami hu Bamu, manonggohon haganupan kuria-Mu na adong i Resort Medan Utara on. Marbage do Tuhan pergumulan na idompakkon hanami keluarga lepas keluarga. Marbage do Tuhan masalah, persoalan na ihadapi hanami pribadi lepas pribadi. Tapi hanami porsaya Tuhan mangajamkon kuasa-Mu, marhiteihon ni kehadiran-Mu, marhiteihon ni Tonduy Napansing, na laho mampargogohi hanami, porsaya hanami Tuhan, boi haganupan in ilopusi hanami, gabe hanami monang bani haganupan pergumulan na idompakkonnami bani pardalanan ni goluhnami. Bapa na i surga, martonggo hanami hu Bamu, iboan hanami pagori ni kuria-Mu, ai ma Bapa Imran Sulpriadi Sumbayak pakon Inang Non Kestina, na sihol mangadongkon pamasu-masuan partongah jabuan bani ari Kamis tanggal 20 Agustus na sihol roh on. On pe Tuhan, hu Bamu ondoskon hanami bani haganupan persiapan ni sidea, bani haganupan rencana ni sidea, ase Ham ma Tuhan na pasautkon in, ase mardalan domu hubani harosuh ni sidea, terlebih ma gabe harosuh i lobei-lobei-Mu. Bapa na i surga, martonggo se hanami hu Bamu, iboan hanami do pimpinan ni gerejanami humbani tingkat pusat, tingkat distrik, tingkat resort, ronsi tingkat jemaat Tuhan. Pakon haganupan pengurus sektor, pengurus seksi, iboan hanami hu lobei-Mu. Pargogohi Ham hanami Tuhan, na laho mangkorjahon horja pangidangion na domma iondoskon Ham hubannami. Sehingga marhiteihon ni pangidangionnami, marhiteihon ni panogu-noguonnami, lambin bahat jemaat-Mu na porsaya hu lobei-Mu, lambin bahat jolma in na laho mangirikkon Ham, sehingga mangkorhon malas ni uhur bani pardalanan ni goluhnami, janah gabe hasangapon hamuliaon bani goran-Mu na mapansing in. Bapa na i surga, martonggo se hanami hu Bamu, iboan hanami Tuhan age pimpinan ni negaranami on, porsaya hanami Tuhan, Ham na mampargogohi sidea, Ham Tuhan na mangajari sidea, sehingga boi gabe pemimpin na bijaksana i tongah-tongah ni negaranami on, na laho mambobahon hanami haganupan rakyat ni negaranami on hu dalan na lebih maju, hu dalan na lebih sada hanami. Bapa na i surga, itonggohon hanami do homa age perayaan ni hari kemerdekaan ni negara Republik Indonesia na pa-75 tahunkon bani tanggal 17 Agustus 2020 on. On pe Tuhan, iboan hanami hu Bamu, ase Ham ma tongtong na mambere dame hubannami bei, mambere hasadaon hubannami bei, sehingga marhiteihon ni kemerdekaan na ondos hu tongah-tongahnami, gabe botul-botul ma hanami Tuhan jolma na merdeka. Tapi porsaya hanami Tuhan, ulang ma gabe hamerdekaan in mambaen dalannami, gabe in Tuhan dalannami na laho menjajah halak na legan, tetapi tongon-tongon ma hanami Tuhan jolma na bebas i tongah-tongah ni negaranami on, na mardalan domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Bapa na i surga, martonggo hanami use hu Bamu, iboan hanami haganupan pagori ni kuria-Mu na adong i tongah-tongah ni Resort Medan Utara on secara khusus. Atap adong Tuhan na boritan, atap adong Tuhan na mandole halani permasalahan, porsaya hanami Tuhan, pasu-pasu Ham ma tambar na pinangan ni sidea, ase mangkorhon hamalumon, ronsi pargogohi Ham tongtong Tuhan, ase totap Tuhan, ibagas pangarapan na manggoluh sidea mandalani goluh bani panorang on. Bapa na i surga, isadari hanami do Tuhan, age selaku jolma hanami, buei Tuhan parlanggaron na idalankon hanami, buei hahurangannami, buei dosa-dosanami, halani ai Tuhan, ibagas toruh ni uhur hanami mangelek marsombah hu lobei-Mu, ampuni Ham hanami humbani haganupan dosa ronsi hahurangonnami, ase talup hanami Tuhan goranon gabe anak-Mu, janah talup hanami Tuhan ianan ni pasu-pasu-Mu. On ma tonggonami Tuhan na ipaondos hanami, pitah mangajamkon goran-Mu na mapansing in, Tuhan Jesus Kristus sihophop hanami, tarima kasih ma Bamu. Amen. Alo-alo hita hata ni Naibata marhitei ambilan, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 201, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuran, in ma manramotkon uhur ronsi pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Syalom ma hubanta haganupan. Ambilan malas ni uhur na sihol ipaondos hubanta bani minggu palimahon dob Trinitatis sadari on, ai ma na tarsurat bani 5 Musa 15 ayat 12 das hubani ayat 18. Ulangan 15 ayat 12 sampai dengan ayat 18. Sonon ma ihatahon ijai. Parluah ni jabolon. Anggo tarjual bamu hasomanmu halak Heber, dalahi atap naboru, maningon 6 tahun dokahni ia mangkorja bamu, tapi papitutahunkon, maningon paluahonmu ia. Anjaha anggo ipaluah ham ia hun lambungmu, seng bulih paluahonmu ia marambung tangan. Maningon unjah pamberemu bani humbani biri-birimu, humbani pardogeianmu, humbani pangilangan anggurmu, songon na dob pinapasu-pasu ni Jahowa Naibatamu ham, maningon sonai bereonmu bani. Maningon ingatonmu do, jabolon do ham na ijia i tanoh Masir, gabe itobus Jahowa Naibatamu ham. Halani ai do ase hutonahkon hata on bamu sadari on. Tapi anggo ihatahon bamu, seng sihol ahu laho humbamu, halani holong ni uhurni mangidah ham pakon mangidah parrumahmu, ai sonang do ia i lambungmu. Jadi buat ma sada partusuk, anjaha tusuk ma pinggolni bani labah, jadi gabe jabolonmu ma ia lalap, anjaha jabolonmu naboru pe sonai do bahenonmu. Ulang ma borat uhurmu, halani paluahonmu ma ia hun lambungmu. Ai dua lompit humbani gaji ni sipangan gaji, hinorjahonni bamu na 6 tahun ai. Jadi pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani ganup na hinorjahonmu. Amen, sonai ma dasni. Salom ma hubanta haganupan, bapa inang, hasoman pemuda, dan juga anak-anak sekolah minggu yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Merdeka. Malas uhur bapa inang, ipasu-pasu Tuhan hita, boi menikmati kemerdekaan das hubani panorang sadari on. Bapa inang hita haganupan, na hinarga ibagas Kristus Yesus, ongga do ra tene itangar hita istilah jas merah. Jas merah artini jangan sampai melupakan sejarah. Jadi jas merah on ai ma salah sada pidato kepresidenan ni Presiden Republik Indonesia bani perayaan HUT atau Hari Ulang Tahun Republik Indonesia bani tahun 1966. Ketika Presiden Soekarno mangkatahon jangan sampai melupakan sejarah, sihol do marhitehon ni ai paingat haganupan hita bangsa Indonesia, supaya kita jangan sampai melupakan sejarah, yaitu sejarah perjuangan para pahlawan kita untuk mempersembahkan kemerdekaan bani bangsa Indonesia. Ase boi sobutonta, kemerdekaan yang kita terima, yang kita nikmati saat ini adalah hadiah dari para pahlawan kita. Ai do tene, ase sosok do songon na sinobut ni presidenta ai, jangan sampai melupakan sejarah. Nah, bapa inang hita haganupan, marhite konteks ni ambilanta sadari on, iboto hita bahwa ternyata jauh sebelum Presiden Soekarno mangkatahon jas merah ai, Allah itu sendiri sudah mengingatkan kepada bangsa Israel. Domma ipaingat Naibata bangsa Israel, ketika bangsa Israel sudah keluar dari perbudakan Mesir, lalu mereka sedang dipersiapkan pada satu tempat sebelum mereka memasuki tanah Kanaan. Bani panorang ai, Naibata paingatkon bangsa Israel marhitei Nabi Musa, nini, jangan sampai melupakan sejarah, sebab bangsa Israel juga pernah menjadi budak di tanah Mesir. Anjaha perbudakan na ialami ni bangsa Israel ai bukanlah sesuatu hal yang mengenakan untuk diingat. Bahwa perbudakan na idompakkon ni bangsa Israel ai begitu luar biasa sedihnya. Jadi boi basa hita tene, sonaha do pengalaman ni bangsa Israel ketika mereka diperbudak di Mesir, bani 2 Musa 5 ai tene. Ijai patugah bahwa pada saat ketika perbudakan itu, luar biasa do sitaronon ni sidea. Bahkan untuk mendengar seruan Nabi Musa, na humbani Naibata pe seng tarbahen sidea halani torik ni panghap ni sidea. Bapa inang hita haganupan. Status menjadi budak tidak pernah diharapkan dan diinginkan oleh siapa pun. Tetapi faktani mangkatahon, budak dan perbudakan itu terjadi pada waktu itu. Anjaha sasahalak boi menjadi budak ketika dia menjadi tawanan perang. Atap boi do sasahalak ai boi menjadi budak halani dia dilahirkan oleh seorang budak. Lalu seseorang itu bisa menjadi budak karena dia terlilit hutang dan dia tidak mampu membayar hutang itu. Maka na tolu hal on, otomatis do mambahen seseorang berubah statusnya dari orang merdeka menjadi seorang budak atau yang terikat. Bapa inang hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus. Status sebagai budak bani panorang ijia, nini lang jauh beda usih songon barang atau barang komoditi tene yang bisa diperjualbelikan. Anggo budak bani panorang ijia, dia dihitung sebagai aset oleh tuannya, karena dia bisa diperjualbelikan untuk menambah pundi-pundi tuannya. Ase, anggo domma lang marosuh sada tuan mangidah juakni, jabolonni, boi do ijual ai hubani tuan na legan. Atau bahkan anggo domma lang marosuh tuan ai mangidah jabolonni atau budakni, dia bisa membunuh itu. Anjaha na paling menyedihkan hita haganupan, lang adong ope hukum atau undang-undang na melindungi budak bani panorang ijia. Sehingga lang adong perlindungan terhadap budak. Sehingga lang adong hak ajasi budak bani panorang ijia. Tetapi malas ni uhurta bapa inang haganupan hita na hinarga ibagas Kristus Jesus. Bani konteks ni ambilanta on, ididah kita bahwa Allah ingin mengubah sistem perbudakan bani panorang ijia, marhitehon ni hajongjongan ni bangsa Israel. Na idah kita bani teks ni ambilanta in, Naibata paingatkon bangsa Israel bahwa mereka pernah menjadi budak di tanah Mesir. Domma iahapkon sidea sonaha sakit ni torik ni menjadi budak. Maka ipaingat Naibata marhite peraturan perlindungan terhadap budak na ibahen ni Naibata na maningon sidalakonon ni bangsa Israel. Anggo nini bani teks ni ambilanta in tene na parlobei pardiatehon kita bani ayat 12 das hubani ayat 14. Nini bani ayat 12 das hubani 14 ai, peraturan na itotapkon ni Naibata hubani bangsa Israel untuk melindungi budak, nini ijai harus ada pembatasan waktu dan harus ada pembekalan terhadap budak. Nini 6 tahun lamanya budak ai marhorja dan mengabdi hubani tuanni. 6 tahun itu adalah waktu kerja yang sangat panjang dan sangat lama. Tontu wajar do tene, bani tahun papituhkon, dob pasionom tahun dokah ni sidea mengabdi bani tuanni, 7 tahun kemudian, pada tahun ketujuh, mereka wajar dan wajib dibebaskan. Ase budak nongkan, mereka juga menikmati kebebasan, mereka juga bisa menikmati kemerdekaan, dan mereka bisa bersyukur kepada Tuhan. Dingat hita, bani latar belakang ni humbani Mesir nongkan, bangsa Israel nini ijai, ketika mereka diperbudak di tanah Mesir, lalu roh do si Musa hubani Firaun, mangkatahon, ase palopas ham ma bangsa ni Naibata on kaluar hun tanoh Masir, ase laho hanami manombah Naibata. Jadi bani permohonan Musa pembebasan budak ai ma bangsa Israel bani panorang ijia, ase ibere kesempatan hubani bangsa ai marsombah mamuji Tuhan. Ase pembebasan budak pe na iarapkon ijon, ase adong panorang ni budak ai menikmati kemerdekaan ai, anjaha adong ma hape panorang ni martarima kasih menikmati pembebasan ai. Bapa inang hita haganupan, nini homa, na maningon sidalakonon ni Tuhan. Dob pasi ipaluah budak ai bani tahun ketujuh. Bani tahun ketujuh ai, sebagai tuan yang sudah ditebus dari perbudakan, nini maningon do homa sidea ijai menunjukkan kemurahan hati, menunjukkan belas kasihan hubani jabolonni atau budakni. Ai do ise hatahon bani ayat 14 nini, ketika kamu membebaskan juak-juakmu ai atau budakmu ai, ulang paluah ia marambung tangan. Ulang palopas ia marambung tangan. Jangan membiarkan dia, melepaskan dia dengan tangan hampa. Tetapi juak-juak ai maningon do ibohali. Ai do sihatahon nongkan, harus ada pembatasan waktu dan harus ada pembekalan terhadap budak. Bapa Inang hita haganupan. Aha do na laho sibereon ni tuan ai na gabe bohal ni juak-juakni? Anggo ihatahon bani ayat 14 ai, nini bohalni ai ma aha na adong bani tuanni ai, na domma ipasu-pasuhon Tuhan hubani tuanni ai. Ase tuan ai pe mambere bohal hubani budakni, ai ma humbani na adong bani. Bukan di luar batas kemampuan dia, sedo na lang dong bani, tetapi aha na adong bani, na ipasu-pasuhon Tuhan hubani, maningon do ai dalakononni, bahenonni hubani budak. Aha do tujuanni ai? Nini tene, tujuanni ai ma mase porlu ibere bohal hubani jabolon ai atau budak ai? Tujuanni ai ma ase adong modal awalni, supaya dia bisa memiliki kehidupan yang baru, memulai kehidupan yang baru sebagai orang merdeka. Na paduahon tujuanni ai ma ase boi ia memenuhi kebutuhan hidupnya setiap hari, sehingga lang madabuh use ia hubani parjabolonon. Bapa Inang hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus. Ketika bangsa Israel juga akan dilepaskan dari perbudakan. Anggo ibasa hita bani 2 Musa 12 ayat 35 das hubani 36. Ijai parentahkon do bangsa Israel ai ase mangindo humbani bangsa Masir aha na porlu siboanon ni sidea laho manombah Naibata, anjaha bani ayat 36 ihatahon, Allah akan menggerakkan hati orang Mesir sehingga orang Mesir akan memberikan apa yang diminta oleh bangsa Israel. Jadi bangsa Israel na laho maluah ai pe hape, lang laho sidea merambung tangan, tetapi mereka juga memiliki bekal untuk meneruskan perjalanan mereka menuju tanah Kanaan. Bapa Inang hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus, mambere bohal, membebaskan pada tahun ketujuh, lang be boi itawar-manawar ai, tetapi itu menjadi ketetapan sebagai bentuk perlindungan hubani budak, anjaha ketetapan ai maningon do idalakkon bangsa Israel atau hita bani panorang sonari. Na paduahon nini bani ayat 16 das hubani 17. Anggo adong ma sada atau humbani jabolon ai yang seharusnya dimerdekakan, anjaha dope si ibere kemerdekaan hubani, tapi lang ra ia maluah, lang ra ia merdeka humbani tuanni ai, dan dia meminta untuk tetap tinggal bersama dengan tuannya. Bapa Inang hita haganupan, secara umum jabolon atau budak itu pasti do marosuh anggo merdeka. Hita on pe lang marosuh hita anggo lalap ikuasai, anggo lalap terikat hita bani halak na legan. Kita mau kita hidup bebas. Tetapi nini, lang tarbaen lang sonai pe na masa ibagas kehidupan on, adong do nini. Ai do ase gabe hatotapan ai bani ayat 16 pakon 17 tene. Anggo adong humbani jabolonmu ai, na mangkatahon dia tetap mau mengabdikan diri hubam. Tontu, adong do latar belakangni ai, mase ia lang ra imerdekahon tuanni ai. Dari segi budak, dari sudut budak, nini, halani lobih dearan goluhni pakon tuanni ai. Hidupnya lebih baik bersama dengan tuannya itu. Na paduahon mase lang ra ia imerdekahon tuanni ai, halani holong uhurni bani tuanni ai ampakon bani keluarga ni tuanni ai. Jadi dua alasan on na menjadi dasar atau latar belakang sehingga seorang budak tidak mau dibebaskan. Artinya, secara dengan sukacita, dengan tulus hati, dia mau tetap mengabdikan dirinya kepada tuannya karena dia dihargai, karena dia dikasihi, lalu hidupnya lebih baik dengan tuannya itu. Anjaha humbani sudut tuan, mase lang ra juak-juakni ai ibebaskon, tontu halani tuanni ai, ai ma tuan yang sangat baik, tuan yang bermurah hati, tuan yang tahu menghargai, dan tuan yang tahu memperlakukan budaknya dengan baik. Tontu halani sonai do tuanni ai tene, ase malas uhur ni budakni ai riap pakon ia. Anggo jungkat do tuanni ai, anggo pelaku kekerasan do tuanni ai, anggo marosuh mengeksploitasi, anggo lang adong ihargai jabolonni ai, ihargai tuanni ai, tontu lang marosuh jabolonni ai riap torus pakon tuanni. Tapi teks ni ambilanta, ayat 16 das hubani ayat 17 mangkatahon, anggo adong, maka sikap dari tuan itu adalah tetap menerima dan menghargai, memperlakukan budak itu dengan baik. Nini bani ayat 17 ai, maka buatlah tanda. Marhiteihon ni na itusuk pinggolni tene, menindik telinganya. Menindik telinga itu adalah menunjukkan bahwa dia adalah budak dari si tuan itu, budakni atap jabolonni seumur hidupni. Bapa Inang hita haganupan, mase boi jabolon ai dia tetap bertahan dan dia dengan sukacita menghambakan dirinya kepada tuannya, halani holong uhur ni tuanni bani, anjaha holong uhurni bani tuanni. Mase dengan sukacita ia menghambakan dirinya hubani tuanni ai, halani tuanni ai adalah tuan yang baik, tuan yang bermurah hati, tuan yang mau memperlakukan dia dengan baik dan manusiawi. Tontu Bapa Inang hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus. Anggo iahap hita ma hita jabolon ni Naibata, tontu maningon do patuduhonta sikapta sikap ni jabolon yang menghambakan diri dengan sukacita kepada Tuhan. Lang adong keterpaksaan, tetapi dengan sukacita, karena kita sudah merasakan dan menerima kemurahan Tuhan. Karena kita sudah diperlakukan istimewa oleh Tuhan kita. Halani domma ijalo hita, iahapkon hita haganupan ai, maka dengan sukacita kita mau menghambakan diri kita kepada Tuhan, sehingga diri kita menjadi hamba Allah seumur hidup kita. Halani ai Bapa Inang hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus, ipaingat hubanta tene, anggo jumpah ma na sonai ibagas pargoluhanta, ulang itulak ai, tapi terima dengan sukacita dan perlakukan budak itu dengan baik dan penuh dengan hormat. Dob ai na bani ayat 18 ihatahon. Nini bani ayat 18 ai, hubasahon use ulakkon hubanta, ulang ma borat tu uhurmu, halani paluahonmu ma ia hun lambungmu. Ai dua lompit humbani gaji ni sipangan gaji, hinorjahonni bamu na 6 tahun ai. Jadi pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani ganup na hinorjahonmu. Bani ayat 18 ihatahon hubanta, ternyata ada jaminan dari Tuhan hubani tuan si bujur uhur. Ada jaminan kesejahteraan. Ipatugah ijai, ulang pala susah uhurmu. Jangan bersusah hati, ulang borat uhurmu. Anggo ipaluah ho pe jabolonmai, anjaha ibere bohal ni sidea. Karena Allah itu memberi jaminan kebahagiaan, jaminan berkat hubani tuan si bujur uhur. Nini bani ayat 18 ai, pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani ganup hinorjahon ni tanganmu, haganup na hinorjahonmu. Jadi lang adong pemiskinan ketika kita melepaskan budak ai, ketika kita membekali budak ai, lang adong hape pemiskinan. Tetapi yang ada adalah berkat melimpah daripada Tuhan. Halani ai do na itotapkon ni Naibata, na hinarosuhkon ni Naibata, na isuruh ihorjahon hita ibagas pargoluhanta. Bapa Inang hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus. Aha do na boi ibuat hita humbani ambilanta on bani pargoluhanta siganup ari? Tongon tene, patar 17 Agustus, somalni rayahon hita do ai dengan meriah. 17-an nini tene. Anggo domma 17 Agustus, biasanya orang juga tidak bekerja. Libur ma ijai, libur haganupan. Kecuali upacara bendera. Hita haganupan, 75 tahun Indonesia merdeka. Domma sadokah ai hape hita menikmati kebebasan. Domma sadokah ai hape hita ipadaoh humbani parjabolonan atap pe penjajahan. Maka hubanta haganupan na domma manjalo kemerdekaan ai, ipaingat ase ibagas pargoluhanta siganup ari, ketika ada orang yang bekerja bersama dengan kita, ketika kita bekerja dengan orang lain, ulang ma adong banta sikap menjajah. Halani domma ipaluah hita humbani penjajahan. Maka orang Kristen yang sudah dijauhkan, ipaluah humbani penjajahan ai, maningon ma homa ulang menjajah, tetapi orang Kristen harus membebaskan. Bagaimana cara kita membebaskan? Ketika kita memperlakukan orang lain sama seperti diri kita. Ketika kita menghargai orang lain, ketika kita melindungi orang yang bekerja bersama dengan kita, pada saat itu kita sudah menunjukkan bahwa kita adalah orang yang merdeka. Bapa Inang hita haganupan, atau sebaliknya juga. Sebagai orang yang sudah merdeka, orang yang sudah bebas, maka janganlah kita memelihara, ulang adong be banta on mental budak. Halani domma ipaluah kita humbani perbudakan, maka kita harus hidup dalam hidup yang baru. lang be mentalta on mental budak be. Anggo isobut ma mental budak, berarti dia harus selalu diawasi. Anggo isobut ma mental budak, berarti dia maningon ipaingat-ingat tong bani horjani. Anggo isobut ma mental budak ai, setiap dia melakukan satu tindakan, melakukan satu pekerjaan terkecil sekalipun, lang ongga mangkorjahon ai bagas malas ni uhur, tetapi selalu menghitung dalam bentuk rupiah. Mental-mental budak ma ai tene. Apapun yang dia lakukan, dia hitung dalam bentuk rupiah. Atap aha pe horjani lang iboto mangkorjahon ai anggo lang ipasingat, anggo lang ituduh, ipatuduh lobei, ipatugah horjani baru iboto mangkorjahon. Lang adong inisiatifni mangkorjahon horjani. Bapa inang hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Yesus. Jaman sonari on memang domma bahat halak na mulai ma mangarah songon mental budak nongkan. Anggo lang ijin pimpinanni, anggo lang na adong na mangawasi, lang ra mangkorjahon dengan jujur. Lang ra mangkorjahon dengan tulus, lang be bertanggung jawab bani horjani. Maningon iawas-awasi. Ase lang pala heran hita tene anggo laho hita bani sada kantor, atau bani sada tempat kerja, atau bahkan di rumah kita juga. Domma ibaen hita ijai CCTV. Lang be guna ni CCTV ai untuk memantau orang yang mau mengganggu keamanan rumah kita atau tempat pekerjaan kita, atau untuk melihat adakah orang yang mau bertindak atau laho manangko hu rumahta ai. Tetapi domma homa tambah fungsini, laho melihat orang-orang penjahat atau pencuri yang berasal dari dalam rumah kita atau berasal dari dalam tempat kita bekerja. Artini, na isobutkan nami ijai, pencuri nongkan ai atau penjahat dari dalam itu adalah karyawan, pekerja, atau hita yang bekerja yang tidak dengan penuh tanggung jawab, lang be jujur, lang be tulus, tapi mangkorja anggo adong mangawasi, mangkorja anggo adong na manuruh, lang be mangkorjahon ai humbani malas ni uhurni, humbani kreativitasni, humbani inisiatifni. Bapa inang hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus. Orang yang merdeka, baik secara mental juga, secara pikiran juga, mangkorja ma ia. Lang na laho untuk pasangapkon dirini, tapi laho pasangapkon Tuhan. Halak na domma merdeka, dia tahu memerdekakan orang lain. Orang yang sudah mendapat kebebasan, dia tahu memperlakukan orang lain dengan baik, dengan cara menghargai, menghormati, menerima pendapat orang lain. Ase bapa inang hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus, domma 75 tahun hita merdeka. Anjaha domma homa 117 tahun Ambilan Na Madear das hu tongah-tongahta halak Simalungun. Ulang be mentalta mental budak nongkan, tetapi mental kita adalah mental orang yang merdeka, yang dengan sukacita melakukan pekerjaan kita di mana pun kita berada, yang dengan sukacita menghargai dan menghormati orang lain, walaupun secara status sosial, status ekonomi, status pendidikan, atau apa pe status na dong banta, i toruhta sidea. Tapi mari kita perlakukan mereka dengan sangat baik. Karena kita sama-sama penerima anugerah, sama-sama na manjalo idop ni uhur, ai ma haluahon na humbani Tuhan Naibata. Na parpudi sahali, bapa inang hita haganupan na hinarga ibagas Kristus Jesus. Malas ni uhur na banggal banta ai ma, marhiteihon ni ambilan on, iojur hita paluahkon. Halani domma parlobei hita ipaluah Naibata humbani perbudakan dosa. Domma parlobei hita manjalo haluahon humbani Naibata marhitei Jesus Kristus, na domma matei mangkophop hita, anjaha mulak manggoluh naik hu surga pasirsirhon ianan banta. Halani ai, domma ijalo hita kemerdekaan ai, domma ipaluah hita humbani parjabolonan dosa marhitei Jesus Kristus. Ulang be inunut hita, ulang marosuh hita mangkorjahon dosa. Tapi mari kita isi kebebasan itu, mari kita isi kemerdekaan itu, mari tarima kasihkon hita haluahon na humbani Jesus ai, marhiteihon ni pargoluhanta siganup ari, ai ma menghargai sesama, mangkaholongi sesama, menghormati sidea, anjaha memperlakukan orang lain sama di hadapan Tuhan. Jika kita ingin diperlakukan dengan baik oleh orang lain, jika kita ingin dihormati orang lain, maka mari kita melakukannya juga di dalam kehidupan kita. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata Bapa nami. Domma ondos hataMu hubanami Tuhan, na patugahkon anjaha paingatkon hanami, ase ibagas goluh nami on, kami menjadi orang yang merdeka, karena Tuhan sudah memerdekakan kami. Na paingatkon hanami, ase hanami pe homa sirsir memerdekakan orang lain. Tarlobih sidea na riap pakon hanami, orang yang bekerja bersama dengan kami. Ase Tuhan, marhiteihon ni kehadiran nami, gabe duta ma hanami Tuhan, suruhan-Mu ma hanami, padaskon haluahon ai, ase riap hanami marmalas ni uhur bani pembebasan na domma iberehon Ham hubannami. Tarima kasih Bamu Tuhan, ajari Ham hanami tongtong ibagas pargoluhan nami, ase hanami manghargai hasoman nami jolma, memperlakukan mereka dengan baik, halani rup do hanami Tuhan, parsimada bani haluahon na binere-Mu, anjaha parsimada bani hagoluhan sisadokah ni dokahni, na domma pinasirsir-Mu hubannami. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham hanami riap pakon tonggo pangindoan nami. Amen. Kon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalangkon hu Bamu. Galaronku do na dob hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon galangan nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon bani goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Syalom ma hubanta haganupan. Shalom, shalom, damai Allah turun ke atasmu sekarang. Shalom, shalom, damai Allah sekarang dan selamanya. Shalom, shalom.